Түгәт авылында туып үҫеп, әлеге вакытта Мораҡ авылында йәшәүсе ҡәҙерле әсәйебеҙҙе, ҡәйнәбеҙҙе, һөйөклө өләсәйебеҙҙе Сафина Фурия Ишмырҙа ҡыҙын 60 йәшлек юбилей менән ҡайнар ҡотлайбыҙ тип башлана хат юлдары. Ҡәҙерлебеҙ, ғүмер байрамың уңайынан тәбрикләп, һиңә йөрәк түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Күңелеңдән тыныслыҡ, тәнеңдән сихәт, тормошоңдан именлек бер ваҡытта ла китмәһен. Балаларыңдың һәр шатлығын, һәр көйөнөсөн үҙенә һыйҙырған йөрәгең бер ҡасан да борсолоуҙарҙы белмәһен. Йортобоҙҙоң яҡты нуры булып, донъя рәхәтлектәрен кисереп, бәрәкәтле мул тормошта йәшә. Ҙур рәхмәт барыһы өсөн дә. Киләсәк көндәрең өмөт менән тулы булып, ғүмер йомғағың шатлыҡ һөйөнөстәргә генә тулып тәгәрәһен. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, сабыр булып, һәр атҡан таңға, яуған ҡарҙарға, килгән яҙҙарға, аҡҡан һыуҙарға һоҡланып, үткән ғүмергә үкенмәй, яҡындарыңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсаҡ йөҙлө булып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерергә ятһын. Һин булғанға донъябыҙ йәмле, йәнле, һинең фатихаң менән аҙымдарыбыҙ ышаныслы, бәхетебеҙ тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын, әсәй. Юбилейң, әсәй, гөрләп үтһен, шатлыҡ менән тулһын күңелең. Һиңә ҡарап һәр саҡ һоҡланабыҙ, һин йәмләйһең, әсәй, өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш эйәбеҙ, һис бирешмәй йәшә, мең йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы, балаларың булһын йәнәшә. Беҙҙең өсөн күпме тырыштың һин, уйландың һин ғүмер эсендә. Онотмайбыҙ, әсәй, бер ҡасанда, рәхмәт һиңә барыһы өсөн дә. Сәләмәт бул, гел йылмайып йәшә, бәхет ҡунһын күңелең түренә. Барыбыҙға ҡанат терәк булып, талмай атла ғүмер үренә. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарың Фаягөл, Гөлфиә, кейәүҙәрең Фәрит, Әнүр, ейән йәнсәрҙәрең Әмир, Данир, Алһыу һәм Гөлдәр. Мораҡ ауылы, Нижневартовск ҡалаһы. Сәскәләргә тиңеләп матурым тип, әсәй мине ҡысып алаһың. Сыҡҡан һайын йыраҡ юлдарыма, доғаларын ҡылып ҡалаһың. Минең өсөн уттар йотаһың һин, шатлыҡ даръялары кисәһең. Теймәһен тип тормош һалҡындары, йылы елдәр булып итәһең. Минең өсөн уттар йотаһың һин, шатлык даръялары кисәһең. Теймәһен тип тормош һалҡындары, йылы елдәр булып итәһең. Кәләнеп үттем наҙарыңда, мин сабыйым һинең бөгөнөдә. Кәңәштәрең биреп йәшәйерҙә, ҡояш булып балҡып күгемдә. Минең өсөн уттар йотаһың һин, шатлыҡ даръялары кисәһең. Теймәһен тип тормош һалҡындары, йылы елдәр булып итәһең. Минең өсөн уттар йотаһың һин, шатлыҡ даръялары кисәһең. Теймәһен тип тормош һалҡындары, йылы елдәр булып итәһең. Ҡабул булһын изге теләгем, бала ҡошоң ҡайтып ҡуныр өсөн, бул һин әсәй йәшел тирәгем. Минең өсөн уттар
Şadlık daryaları kiysen, değmehin tip durmuş halkındarı, yılı yıldır bulup biten. Minin üstün uttar yudahın min, şadlık daryaları kiysen, değmehin tip durmuş